ma yahrum mga perkala haram hinangon sin manusia muslim timutunay sin hajat niya. Inden ha mga haram kaniya istiqbalul qiblati aw istidbaruha hala qada'il hajati fi sahra. Haram kaniya in umalup siya pa kiblat atau kan tumaykod siya rin ha kiblat hawakto in siya timutunay sin hajat doon ha pantayan. Wa amma fil bunyan hadapun mag-ingkiaunan niya yan halom sin bangunan aun tampan haut niya iman haut sin kiblat biya na sin halom siya sin CR atau kan uno-uno na aun siya tampan fal afdal tarku zalika in labilaong niya afdal in tinggalan dia dabasi in pag-alup iban sin pagtaykod din ha kiblat. Karna laong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ataytumul ghaitah pabila kamu tumudju patampat pagjajambanan fala tastaqbilul qiblah na ayaw niyo alupan in kiblat wala tastadbiruha iban ayaw niyo siya taykuran bibaulin wala ghaitin bang kamu mangihi iban bang kamu mangjamban walakin syarriku aw gharribu sumagawa laong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam alup kamu pa subangan atau kan alup kamu pasaddupan karena in Madina in tempatan sin kiblat doon kanila amunain ha gitungan ha antara sin sadlupan iban sin subangan. Asbab yan piya paalup sila sin Nabi sallallahu alaihi wasallam pasadlupan atau kan pasubangan supaya di nila maalup in kiblat iban di nila kataykuran in kiblat. Hikar wa haram hinangon si manusia hawaktu siya timutunay sin hajat qada'ul hajati fi turukin nasi in pagtunay niya sin hajat in mangihi siya atau akan mangjamban fi turukin nas ha mga dan pagdalabayan sin manusia wa dhillihim iban sin tampat pagsisindung-sindungan nila wa amakini ijtima'ihim wa julusihim iban ha mga tampat pagpupunpunan nila iban sin paglilingkod-lingkuran nila wal hadaiqil ammah iban ha mga tampat amuin ang mga jammangan doon hayan maglingkod-lingkod i mga manusia wal aswaqi iban ha mga katabu-tabuan sin manusia wa barikil ma iban doon ha pag-anuran tubig pagkakawaan sin manusia sin tubig nila wa nahwi dhalika iban na sin sumibo ha mga nagkasabot yaon. Daong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam manunjuki pagkaharam sin mga nasabot yaon ittaqul la'anaini hali kamu laong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kabuga kamu din hadwa makala'nat. Laong si mga sahabat, wa man la'anani ya Rasulullah. Unuta laong niya indwa makalaknat yan ya Rasulullah. In jawab sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, indwa makalaknat alladhi yatakhalla fi tariqin nasi aw fi dhillihim. Amuna in manusia, mangihi siya tawakan mangjamban doon ha dan pagdalabayan sin manusia. Aw dhillihim atawa doon ha tampat pagsisindung-sindungan sin manusia. In perkala yan maka hasil siya sin laknat sin manusia doon ha himinang kaniya. In hikatu haram sin syara ad-dukhulu bil mushafi ila al-hammam. In sumud siya maon palom sin CR nagdara siya sin mushaf kallam si Allah subhanahu wa ta'ala lima fihi min al-ihanati li kitabillahi ta'ala karna in pagda sin mushaf maon palom sin CR in iyan din ha mga tibayhuan sin panghina pamaba ha kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala.